Yog nej mas khuv xim os. Nyob zoo na, hnub no peb yuav mus ci qaib na tsoom phooj ywg na. Lub tsiab peb caug ces tas no thiaj li tau mus tom sab muaj ib lub mom, ci qaib. Muaj ib lub mom. Hnub no coj cov nrog cov niam ntxawm txiv ntxawm thiab lawv mus ci qaib noj na. Ib zaug no tab tom rauv taws yuav maj hlawv qaib na. Raws li tsoom phooj ywg pom na, coob thiab lom zem tshaj plaws na. Hnub no mas tshav mas kub tiag tiag na. Toj roob hauv pes los kuj zoo nkauj thiab. Ntawm no yog tab tom muab qaib coj los hlawv yuav nrob plaub na yom. Cov no ces twb muab tsaus dej tag os mas coj mus hlawv mas nws thiaj li dob tau cov plaub na. Kuj ib yam li yus rhaub dej hlab tam sim mas nws ho txawv qhov tias yus yuav muab coj mus hlawv na yom. Peb xav tias peb tua tom tsev es peb ua tag peb mam nqa tuaj tab sis mas peb tias ua li ces noj tsis qab nqa ua no tuaj noj thiaj qab na. Ib tug ntses thiab thaj tej ntau tshaj plaws na. No na, peb twb muab ci tau li no na. Ci kiag tau no thiab hau ib lauj kaub qe tab tom npau npau ib yam li tsoom phooj ywg pom na. Qab tiag tiag li, ncej puab mas daj rhob xwb na. Saib no, tej tug mas nrhab ceg tswb xwb, kua roj paim lug. Qhov no yog peb tais ntshav thiab ib sawb nqaij rog thiab na, nqaij rog tiag tiag, nqaij mus tsiab na tsoom phooj ywg na. Khwv khwv ib xyoo ces ib xyoo muaj ib zaug peb caug xwb es peb yuav hnub no peb yuav noj kom txhua na. Tsom ces maj mam tsom tau kiag na, ze ci tau ces yuav npaj muab coj los Ib zaug no tau ces yuav npaj noj na. tsoom phooj ywg na, caw nej los nrog peb noj. Noj mas ntxim qab tiag na, thaj thiab npias thiab cawv thiab dab tsi twb muaj li na. Qe thiab muaj txhij muaj txhua zaub nyoos thiab. Npaj mus noj tso na. Ntxim qab thiab tsoom phooj ywg, nej ntsia no pais kua txob no qab tiag tiag na. Caw ib tsoom phooj ywg los nrog kuv noj thiab los nrog peb cov txiv ntxawm thiab cov dab laug peb noj na, noj qaib ci pom roob na. Txiv Hauj tsuab qhov zaub nyuag lais na. Tsuab lais. Xeeb khoob na. Noj ntsuas heev ne tuaj ua nuam ib zag. Mej tus ntsuas heev ne tuaj ua nuam ib zag. Ib zaug no ces yuav twv noj nqaij roj na na, cov roj roj tshaj plaws na. Hnub no leej twg muaj ib khub niam txiv ces yuav los twv noj nqaij roj na. Lom zem tas tas, yog tias leej twg noj tsis tau ces haus ib lo npias thiab muab ib tug nqaij qaib pauv ib pauv tuaj rau peb cov txiv neej na. Yog nej mas khuv xim os. Ces kag suav ib ob peb, yog txiv Hoob tub muab mas txiv Hoob noj, hluas yeeb tsis noj mas txiv, yog hluas yeeb tsis noj mas txiv Hoob fais noj tag. Txiv Hoob txhob tes muab tsom no na. Nkauj dua nyaj, nkauj dua nyaj. Koj muab nchuav tag. Yog nej mas. Yog mas txiv Hoob noj kag tus lub lub tau khaws tus me me.